keegi ei vaielnud ka pärast teda, kui ta ütles seda tribüünis, kes ikka julges, ta lasti lahti kohe. Ja on ära, on üks, kohe pall. Null. Seda siis juba seitsmenda minuti lõpus, kaheksanda alguses ja Rizvanno Marov lööb oma hooaja teise värava, tänab ka nurgalöögi. See siis see kord sedasi, et ühest üks, et siis 100%, et on treener suutnud. Jah, Pärnule suuti neli lüüa, mis siis Narvale ei peaks suutnud seda. Jesper saab selle pall. Ja posti käib see pall ja Saha Vaiko tuleb lööb selle värava ära. Kõik vaatavad lihtsalt seda palli pealt. Saha Vaiko mõtleb, et mina niisama ei vaata, et ma tulen virutada sinna väravasse. Jah, alguses Varendi posti ja siis seal tagasi tulnud. Jah, et see posti nagu võitis kõik mehed sinna võrraks soola samast, eks? Kõik käid vaatama peale Saha Vaiko. Ja seis. Et ei ole siin... Ja nüüd Saha Vaikol on võimalus. Vahe peale nii. Läheb löögile. Ja on värra! Jasper tuleb siit tagant, võtab selle ära. Ei ole sulu seisu ja Jasper saab selle värava kirja endale. Ja väga hea söödu siis. Ja Jasper oma teine ja Saha Vaiko saab söödupunkti ka. Ja tänab siis ka Jasper selle söödu eest. Paid on nüüd siin 10 minutiga kaks väravat löönud. Mis toimub siin Narvas? Ja... Ja Saha Vaiko tuleb. Ei... Ja mitte nüüd. Ja tule ja on värava! 3-1! Ja... Ja Lomp saab oma värava siis kirja. Oma hooaja teine värava. Timo Lomp! Ja seda siis 82. minuti. Post viimane mäng ja see tagant täiesti markeerimata ka. Ja Trans laseb endale kolmandat korda sel hooajal lüüa kolmanda värava mängus. Rohkem ei ole lubatud, aga kolm on ka palju. Saha Vaiko... Siin kartiga põhjus kaks värava. Nüüd Transi nurga löök. Ja ilusti sinna. Ja, ja tuleb esimene tagasi kohe siit sellest olukorrast. Ja ongi 3-2 tablool. Ja piirad pall ka keskringi. Nüüd siis põhimõtteliselt oli näha seda, mis siin enne Transi kastis. Kõik mehed seisavad, pall ka seisab. Ja, ja lööb Roman Ostrovski oma hooaja kolmanda värava sellest ja, kõik tootavad ka vigasid. Sellest ja kaks minutit juurde. Ja see veel mõtles ja siis lükkas. Ja nüüd survestada viimased 10 sekundit jäänud sellest mängus. Ja out. Ja, aga, ja see mäng lõpeb siia ära. 3-2 Paide võit. 3-2 Paide võit.